Deket kuping. Waduh, ngapa jadi biang kerok amat lo? Lu marah tinggal marah. Jangan pala gue dibejek-bejek begini. Sungguh terlalu, Salim. Gua kesel banget dah. Kesel mata lo. Kudu pergi mana nih? Tenang. Lu berputar begini, kok kepret lu? Jatah gua. Kebetulan lo lewatin lo. Gue pengen bikin pembalasan sama lo. Gara-gara lo tusuk Alim. Kebetulan lu juga nyikat gua. Tangan gua nih udah gatel pengen nonjok perut lu yang gendut nih. Lu nantangin gue lo. Ayo, ayo kita berantem di situ. Ayo, ayo. Tong, lu dengerin deh. Ini urusan gue sama si Soleh. Udah. Gue jangan banyak ngomong. Ayo maju sini. Ayo. Tahan dulu. Kalau misalnya Ustadz Somad datang, gimana? Ya, lu denger ya? Di sini itu kagak ada Pak Ustadz Somad. Lu lihat kagak, ah? Dasar lu. Ya. Ayo lu, lama banget lu. Iya. Ayo, ah. Maju lagi lu. Bangun lu, bangun. Bener lu, eh. Rasain aja. Iya. Ayo, Met. Badannya doang lu gede. Oh. Ya! Ribut lagi. Ributin apa nih? Itu Pak Ustadz, si korban banjir belagu. Siapa maksud lu? Soleh. Itu Soleh. Udah. Gua nggak mau denger alasan. Ya, pokoknya dua-duanya salah. Sekarang pada minta maaf. Cepetan. Ayo, maaf-maafan. Salaman apaan tuh? Bubar nggak? Bubar. Assalamualaikum. Salam. Wah, cepet banget dong. Ya Allah, keren banget lukisannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, Tong. Gambar lo bagus bener. Buat Po Jamila aja ya? Yaudah deh, nggak apa-apa. Buat Po Jamila aja. Beneran, Tong? Iya. Makasih ya. Ya udah, Soleh, lo di sini dulu belajar gambar sama Ipe sama Tong ya. Ya. Cing pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana si Ipe ya? Dia bilangnya emang gue mau latihan ngedrawing. Ngedrawing apa sih? Ya, lo kan bener. Ngedrawing tuh gambar pemandangan, buah-buahan, binatang-binatang. Ya, Bekayu. Paling harus si Entong, harus sama Mening. Iya, kalau sampai ketahuan gue jewer dia berani-berani. Aduh, maaf ya, Pak. Hei, Jamle! Mata lu kemana? Gue segede gini masih ditabrak juga. Gue sumpahin lo, keseruduk mata. Aduh! Jangan lihat dia. Ajar lo, pantat gue lu seruduk. Hah? Enak, Enak, make. Pantes banget sih tidaknya ya. Bener tuh anak. Mentang-mentang dia korban banjir. Belagu amat. Aduh, udah deh, mau dia korban banjir kek, tsunami kek. Yang penting sekarang kita latihan gambar supaya menang lomba, ya kan? Iya, belajar gambar sih belajar gambar. Tapi yang namanya orang ngeselin itu tetap harus kita libas. Biar kagak tambah belagu, gitu. Ah, setuju, Bos. Anak baru jangan dikasih hati. Nanti dia minta amplanya juga. Iya, Bos. Ntar dia minta pahanya juga. Lah, kalau pada jadi ngomongin ayam sih ngaco lo. Udah. Ngomongin kagak-kagak lo. Sekarang kita basmi tuh anak. Keluar. Aduh. Woi, bantuin gue, malah ngetawain gue lagi. Dasar lo, kagak setiawan lo. Dua lagi, Be. Harinya ngos-ngosan gitu. Kayak habis kejar setan aja. Kagak, Be, kagak apa-apa. Eh, Be, lihat deh. Lukisannya Entong. Bagus kan? Bagus banget. Bakat ya, Sintong rupanya. Iya. Masya Allah. Salim, lu nih berdua keterlaluan ya. Lu kalau mau balap motor, jangan di kampung. Nah, sini lukisannya. Untung nggak sobek lukisan. Terlalu. Jadi RW yang apa jadi begitu ya? Warga dah pikirin dong. Iya. Waduh, adek, lagi pada gambar nih. Iya, Bang. Dek, abang nih lagi jualan keliling, lagi nawarin alat-alat buat gambar. Ada krayon, ada pensil warna. Ini model baru, bisa dites. Mau nggak? Mau, Bang? Boleh, boleh. Boleh, boleh deh. Pink. Gambar jelek aja lu pamerin, sama kayak muka lu tuh jelek. Eh, Tong, apaan tuh yang lu pegang? Pensil aneh. Coba gua lihat. Sini, gua lihat. Apa nih? Yah, pensil ginian. Nih, gua patahin nih. Ya, dipatahin. Ya, ya. Entul, entul. Emang lu pikir ini pensil siapa? Ya dia. Enak aja lu ngomong. Ini pensil dagangan gue. Gue lagi pinjemin ke mereka. Oh, sembarang aja lu main patahin. Lu bertiga mesti ganti 30.000. Hah? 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 Cepat, cepat, cepat. Dapat 30.000. Apa lo? Apa? Gambar jelek aja nih. Balik, balik. Yuk, yuk. Bentar. Itu dia bawa kemarin. Assalamualaikum. Salam. Udah Bang Kotak, Pak Sabar. Pak Sabar, tumben nih malam-malam kemari. Ada apaan Pak Sabar? Ini gue bawa oleh-oleh kue buat si Entong sama Topan. Boleh ngebul kayak nabung. Tapi lu lihat. Repotin nih. Waduh. Makasih banyak ya. Iya. Fatimi, gue mau ada perlu nih sama Entong. Boleh? Oh, boleh, boleh. Masuk deh Pak Sabar. Dia main serobot aja, kagak mau ngalah sama yang muda. Waduh, ngapa jadi biang kerok amat lo? Lu marah tinggal marah. Jangan pala gue dibejak-bejak begini. Sungguh terlalu, Salim. Gue kesel banget dah. Sama mata lo. Kudu pergi mana nih? Lu berputar begini, kok kepret lu? Gitu ya Pak Sabar. Jadi gue mau bikin kios khusus buat lukisan-lukisan Entong. Hasil jualannya ya terserah. Ntar mungkin sebagian buat Entong, atau sebagian buat sebuah masjid. Gimana Fatimi? Gimana ya Pak Sabar? Kalau ayah sih terserah anaknya aja. Tong, menurut lo gimana Tong? Mana ya? Mak, kalau Tong mah terserah sama Pak Sabar aja. Yaudah, kalau gitu besok lu pulang ngaji ke rumah gue ya. Iya. Kalau bisa malam ini atau paling lambat besok lu siapin lukisan-lukisan lu yang terbagus Tong buat stok kita. Nah, kebenaran besok gue udah promosi dan rapat bisnis sama relasi gue. Jadi ya udah sekalian promosi aja. Ya nggak Fatime? Fatime, berarti besok bisa dateng kan? Insya Allah ya Pak Sabar. Syukurlah. Kalau gitu Tong, lu besok sekalian bisa ngajarin cucu gue si Soleh buat belajar ngelukis Tong. Iya, Pak Sabar. Yaudah, gue mau pulang dulu ya Fatime. Pamit dulu. Ya. Iya Pak Sabar. Tong, Pan, semua masuk tuh kuenya. Iya Pak Sabar. Waalaikumsalam. Ngapain lu di sini, Lim? Lu emang bener-bener lu ya? Mau ngapain lo ke rumah gue? Lu mau nyolong ya? Kagak, Po. Cuma... Ah, bilang aja lo mau nyolong duit gue, ya kan? Mak. Ah, lu tahu aja lo kalau gue punya duit. Sekarang mau pergi nggak? Pergi. Iya, Po. Iya. Sendal nih ya. Pergi, Po. Maaf ya Pak Sabar. Nggak apa-apa. Yang sabar ya, Fatime. Pulang dulu ya, Fatime ya. Iya, Pak Sabar. Hati-hati, Bu Sabar. Aduh, malu deh tuh. Kentut lagi depan Pak Sabar. Sebagian lukisan Entong ada di kios ini. Dan ini salah satu contoh lukisan Entong.